poznati prije nekih 10 godina u udruge Vjekoslav Majer, gdje smo zajedno boravile. Ne znam da li je ona još uvijek član, za sebe znam da više nisam. Eto. Ovako, nešto samo kratko o gospođi Veri. Znam da ju ne poznate dovoljno. Gospođa Vera je rođena inače u Postojni, ali dugi niz godina... O Slovencima. Da, eto, to je koliko. Dugi niz godina živi u Zagrebu i ovdje radi, stvara. Po mom skromnom mišljenju, ali po mišljenju drugih stručnih ljudi od mene, Vera Antolić je kompletna umjetnica. Što to znači? Znači da pokazuje smisao i interes i za druge vrste umjetnosti osim pisanja, dakle osim pjesništva. Vera se bavi kreativnim radom, istražuje, samozatajna je, sklona je razmišljanjima i jako puno inspiracije pronalazi u prirodi. Ona se bavi aranžiranjem cvijeća i kao takva predstavljala se na Florartu. Bavi se izradom slika i plakata i na tom području dobila je nagrade na nivou Hrvatske i na nivou Europe. Bavi se slikarstvom, puno je radila sa djecom u svim mogućim slikarskim tehnikama i članica je Ama Artengruppe. Imala je preko 30 izložbi, a najdraža od izložbi je Domir Anđela. I to je jedna vrlo lijepa izložba. A Vera inače jako puno voli i pisati i slikati. Uglavnom, anđeli su njezina jako velika inspiracija. Osim toga, Vera Antolić se Veri Antolić, kako biste ju bolje upoznali, ona je inače osoba koja je sklona razmišljanjima, koja tako prilično je samozatajna i trebalo je nešto o njoj reći. A sada krećemo na ovu njenu drugu zbirku poezije, Nova u starom vremenu. Su misaone, one nisu pisane u strogoj formi, nemaju rime, nego su pisane u jednom slobodnom stilu. I što je najinteresantnije, po tome se može jako dobro nju poznati, uočiti kao pjesnikinju. Sve njene pjesme imaju većina njenih pjesama ima po 3 točkice i na taj način ona komunicira sa čitateljstvom. Kako? Imate osjećaj da je nešto nedovršeno i vraćate se ponovno na to mjesto i čekate, jednostavno ona čeka čitatelju misao, čitateljevo mišljenje na te svoje 3 točkice. Od prve se može uočiti veoma naglašeno, no ujedno veoma istančana komplementarnost odnosa koji je uspostavljen između poezije i slikarstva, pjesme i slike, poteza pistom i poteza perom. Jednostavnije, teže je odlučiti da li je pjesma dio slike ili je slika dio pjesme. Na mapa, dakle tu su slike Anđela, tu mapu smo predstavljali uz izložbu njenih slika o anđelima. Dakle, u svaku sliku Anđela ima i njena kratka misao i jedna kratka poruka, nešto zaista vrijedno i hvale vrijedan rad i zaista treba ju predstaviti. Je pun onih koji žale za nekim vremenima. Pun je onih koji bježe od ovih koji su otišli predaleko. A tko živi sada i ovdje? Srca. Onda vidiš kako zavidiš. Pogled iza srca zavidi. I nisi umoran od toga. I nisi umorna od toga. Nisi spokojna. Umorna si, stalno uznemirena, budna. S pogledom iza srca.
Promatram te. Kako prekinuti to? Kako ti otvoriti srce? Bitka je velika u inatu. Buljkam u lica. Vidim da im je pogled iza srca. Kako prekinuti to? Nitima istine? Oštricom ljubavi? Ma ne, pogledom iz ljutnju pretvoriti u ljubav dok si uzimao. Kako gorčinu obogatiti dok si uzimao. Ispreplitalo se sve, neiskusna, puna vjerovanja dok si uzimao, nisam bila opterećena što ću dobiti za uzvod. Nikada dok si uzimao. Vrebao si svaki moj korak dok si htio moj život izbrisati. U mraku si svojih dubina. Tiha sam da te ne probudim. Tvoju nepomoćnost, neograničenost. Anđeli su svuda oko mene. Slijedim njihov trag. Budi nečija druga sjena. Saznaj istinu o sebi. Eto. Na promocijama to tak ide. Pa ne, da, stvarno, jer ono što radim to priča o meni, tako da nema šta bi rekla. Ti si puno toga rekla. Jako mi. Pročitaš par pjesama i volim ići ću doma dalje. Da. I tu su anđeli svuda oko tebe, ja sam ih morala spomenuti. Da. Da, jedino što nisi rekla da sam kulturni snova, evo to je ono. Pardon, ja to nemam ni zapisano. Da, zato to nije. Nova u starom vremenu. Bila su jutra koja su već prošlost. Nisam sigurna, to vrijeme je u meni ostalo. Sada idem nova u starom vremenu. Ostavila sam neke sate, neke smijehove, neka druženja. Sada pišem na pisaćoj mašini jer volim kada se čuju tihi, kojima budem vrtala na prstiju i u slovu. Lakše se prepuštam vremenu. Stari zvuk u novom vremenu. Tu ima nečeg što ne postoji. Nešto što ne postoji. A treba mi. Novom mjestu. Ti i ja. Isprepličemo prste, zaneseni. Uzimaš mi ruku, poneseni. Vodiš me nova svitanja. Nema slova, nema pitanja. Krećemo razuzdani, smijemo se zaigrani. Držim te za glatku ruku. Izgledaš kao da sanjaš, a ja te držim za golu mušku ruku. Nešto me mami. Stavljam svoju desnu ruku u tvoju lijevu. Blag si. Crven tepih na njemu tvoja lijeva ruka. Grije me skupčano. Nešto me mami. Dunja, žuti miris skločeno zraka. Na razne strane, kao misli. Dok traju, drhte, travljaju. Naziv, dišući, osuđeni na ljubav. Na svoje nosim sebi. Tiho, nečujeno. Netko bolesno nosi i ne sluti da sunce sjavi, a svjetlo ne prodire na put. Olovne i teške snove snivaju oblaci na tamnim gorskim stranama. Monotone sjene rijekom plivaju, žutom rijekom među golim granama. Iza mokrih njiva magle skrivaju kućice i tone. Sunce u ranama mre i motri kako mrke bivaju vrbe crneći se crnim vranama. Sve mračno, hladno. U prvom sutonu tek se slute ceste dok ne utrnu u daljine mračne ljudskih nemira. Samo gordi jablan lisjem sudje, šapće o životu mrakom gludje, kao da je samac usred svemira. To je inače njegova zadnja pjesma.
popusta, moja mila, besprijekorno, jednosmjerno, ljubim tebe s puno stila. Istekao rok trajanja, nestala je kiša zlatna, moja ljubav neupitna, tvoja samo jednokratna. Boja na koži, mljevito pali šum, gazeći glas, svoj i glas čovjeka. Iskri boja kucaju grane u duši, osmih se mirno smije. Iz topline trbuha rađa se nepovrat, gdje dom u krvi zove u obojeno crveno rođenje. U boji na koži isto bilo se čuje, gosti smo samo u ovoj šumi likova, ne lovci, crno-bijeli čovječe, okrenut nespretna duša, protiv volje žrtva, kao duh nadvijena, isprevrće čovjeka, što pakao sam stvara. Ili ti zameo na svijetu. Jednoga dana, kad misao tvoja skrene do lika druge žene, još ne znam kada, ali toga dana, ma ostaću sama i napokon svoja. Oznojenim dlanom preko mog ćeš preći i nimalo zbunjen izreći ćeš tiho. Nek svako svojim putem krene, tako je bolje za sve. Samo bez suza molim, ipak imamo uspomene. Samo bez suza molim, kako je lako tebi reći. Zar misliš da suze brisati mogu te tvoje obične riječi? Mogućnošću odlaska. Živiš bezbrižno, veseliš se životu, svakodnevnim siticama, prijateljskim druženjima, malo ti je dovoljno da budeš sretan, misliš kraću, još mi ima, kraj se ne naslučuje i onda odjednom, sasvim bezazavno, jedan običan pregled i kobna dijagnoza i smrzneš se, prestrašiš, staneš razmišljati zašto ja i koliko je opasno, hoće li se izvući, hoće li biti bolno i kako vratiti bezbrižnost. Nikako. Čekat da te pozovu, da te pregledaju, da te ili oslobode ili osude, a vrijeme polako teče. A misli tmurne i preispituješ se, sjećaš se, opravdavaš se, hrabriš se, bit će dobro samo da prođe, da se suočim, pa ću onda vidjeti i razmišljaš o šansama, kalkuliraš i kažeš bit će onako kako mora. Navlačim tamo ruku, svijaju se grane zrele, posipa se lišće, suho. Na obali plime nema, oseka se žalom mrijesti, u tišini zvijezde stoje, nova se na nebu grijesti. Na putu vide ono što mi ne vidimo, neobičajno, pročišćeno. To su oni. Oni su u svom bijeligu progledani, ne trebaju bogatstvo, lažno blještavanje. U njima je istina. Preko svega magličasta magla vera. Vide ono što mi ne vidimo, na bijelom. Fantasta ili proljetna noć jedne sanjalice. Proletje nam rascvjetava ili rascvjetava. Novo cvijeće svake fele. A ja gruntam kak saznati kakovo bi tebi dati. Al šareno, al pak belo. Rad bi splel u tvoje lasi. Mesecu bi znake slao, najblešćeće, odnosno svjetleće, luč izgasi. Stara trešnja vidjela bi kad ti dragom vrate beli i kruškice ispod bluze i ljubim medene usne. Spodi bremenitih veja, dakle teških grana, stare rascvetene češnje, ja bi šeptao najtoplejše. Vleć kak vetrek trusi lati, rascvetenu granu slači. Fakin, cukor tajne zna, joj, rudlasta kuckica, rad bi vetrek bil i ja.
greške radi. Sve što posije, sve se vidi. Kasnije ga sram pa se stidi. Ali srećom vrijeme odmiče, blijedi. I mi smo stariji, pamtiti ne vrijedi. Jer nešto što je loše bilo, zaboraviti treba. Nije se ni zbilo. A onda negdje u tišini sobe, kad ostanemo sami i kad je tama, sjećanja nagru i lijepa i ružna, pred nama zaplešu i glam i blam, ništa nam tada pomoći ne može i onda opet osjetimo